Dosti Bazar Community Hall o Motha Hamkrai bodolni wngwi je hammari kaham wngnani bagwi je kamni decision nawi phaimani. Ang o jagao manjakkha, manjagwi bongni je decision namano khnakha, khubui hamjakkha. O decision wngkha tamo, prothom decision wngkha drug nwngmani ba tablet chamani. Abo drug chanai ba nwngnai chini Dosti amchaio motamuti obbas no wngwi tongkha, kintu buma bupha song saja sastini bisingo hamriwi maya, chor chamarini bebosta twi ani bektigoto sondeho. Kajeno abo kono chini Dosti pahari area o simino o drug toyar khaijakya ba o tablet toyar khaijakya, oroni hoito abo manya. Kajei ang o kokbo saka, dopha hamkrai bodolo bo abo rokno o chanai borok boroni mankha tablet, boroni mankha drug, bono swngwi khaiwi o jagani man aro o thangwi sompurno check khaiya khai abo tei kono khai domon khaima rok no tongkha. Dosti amchaini guardian rok kha kha nangwi no bwsa rokno khai tongo, kintu chor chamani bepar somosya barima bagwi abono domon khaimani. Ke kuno bwsa, ke kuno bwsano kuno bupha jelo danani muchungya. Tabuk poriskar kok wngkha, o drug phalnai, tablet phalnai, aborokno romwi se domon piron khainani nangnai, abono hoite se kothor chesta khainani nangnai. Ang o dopha hamnani bodolnobo ang o onurod narwkha, abo hoite se tongphornani nangnai. Hwnkhe PS chwngno sahajyo khainai. Kintu PS sahajyo niyom moto sundor khai thale thangnai. Kintu kebo kunu bwsa kina koi 10 bosor jelo danani muchungya. Kaje aboni hoite rokha khainani hwnkhe chwng o bo jagani phal, bo jagani phai, abono chwng sanitize khainani nangnai, abono chwng domon khainani nangnai. Takhukrok ani bektigoto montobyo. Hambai.